txhais khau nce ntoo na, txhais khau nce ntoo. Thaum nej txiav tag nej muab hliav tag ho muab nkhaus li no na, ces nej ho tig muab coj li no na, muab coj sib npuab li no tag, ces ho los ua qhov no na, muab nkhaus tog tw tus no na, nej muab nkhaus nce los saum no, nej mam li coj tav no, tshuav los ib tug qhov no rau hlua rub los mus khawm tus no, mas khawm yuav txhais khau, yuav txhais ko taw nyob qhov no, mas nws zoo li no xwb na. Nws puas tau muab nkhaus ces nws ho muab nkhaus tas ces muab coj los sib twb los qhov no tas, muab tog tw no nkhaus no saum no ces ho lo tus no tav rau, yuav tseem tshuav qhov no qhab tos ntom tej tseem yuav lo qhov no, rub ob txog hlua los khiab rau qhov no, khawm yuav txhais ko taw cia. Thaum koj tshem ko taw lawm nws thiaj li rho nrog na. Saib zoo li nkaus tsis khuab qhov muag tiam sis mas nws ua tau hauj lwm zoo heev na. Thaum nej nce ntoo nej tsuj rau nws chob ntoo tau ruaj heev.